Council in. Rūkaki, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan rūkaki in jemed eo. Koṃṃool. Ṃoktata lewōj juon naan in iọkiọkwe ñan ro ijjañin kar iioon er im iọkwe er jān raan eo iar jino tōkeaktok ilo Hawaii. Eo, ikōṇaan lewōj juon naan in iọkiọkwe ñan aolep. Kab kaṃṃoolol ñan Anij Jemedwōj ilañ eo iunin men otemjej. Kaṃṃoolol rūkaki in kab eklejia in kōn juon kūr ekanooj in eṃṃan kab utiej ilo aṃro rūkaki in juon kobatok ilo iien katak kein jilọjān raan in Wōnje eo tok ñan rainin. Juon iien ekanooj, jet iien ko rekanooj in eṃṃan, im kōmro ej kaṃṃoolol. Im ewōr jet men ko ikōṇaan kwaḷọki āinwōt ad wōj jiṃor jerbal ippān doon, kaṃṃoolol eklejia kein ilo Hawaii, barāinwōt eklejia ko jet ilo Amerika, kōn jipañ ko ami kōn elōñ tōprak ko eṃōj aer tōprak. Ikijjien jerbal kein wōj kōjwōj ej jiṃor kōṃṃani. Āinwōt ami jeḷā, ewōr jet tōprak ko ilo mainland, ikijjien iṃōn jar ko ad. Ejjab iṃōn jar wōt ak barāinwōt bwidej eo eṃōj aer bōki bwe ren an Full Gospel Island. Im jekōṇaan kaṃṃoolol bwe ekar jab pidodo jerbal kein. Ak kōn ad wōj ippān doon, āinwōt āt eo eṃṃan an eklejia in, unity. Ippān doon ej bōktok kajoor. Jekdọọn kain doulul ko. Nimrod ilo Baibōḷ eḷak kar pepe bwe laḷ eo ṃokta im armej rej jeḷā kake ren kalōk juon tower ñan lañ, ṃōttan wōt jidik etōprak ak Anij erupe pepe eo an. Juon jeḷā bwebwenato. Im iban wōnṃaanḷọk wōt kake ak kaṃṃoolol kōn jerbal in ippān doon kein ad wōj. Ewōr juon eṃ ilo Spokane, im epād etan Full Gospel Churches of the Marshall Islands, kōn bwidej eo kab iṃōn jar. Ilo Enid, kōn bwidej eo kab iṃōn jar. Lukkuun an Full Gospel jar council eo an, im jej kaṃṃoolol. Ewōr juon eṃ jej kōttōpare bwe en bar tōprak ilo bar state ko jet. Āinwōt aikuj iṃōn jar jet rej jar ilo ba ko. Ij kaṃṃoolol bwe jipañ ko ami eṃōj an jako apañ in. Jet iien ñe wōt ejjeḷọk jar im wāween ko jet. Ak kiiō rej anemkwōj im kabuñ. Kwōnaaj ḷak ilọk ñan ijo, ekwe ewōr eṃ ko kwōnaaj anemkwōj im ilọk im jar. Ijellọkin men in, ikōṇaan kōjeḷāik aolepen eklejia ko an Full Gospel Churches of the Marshall Islands ke doulul in ad eo ṇa etan Full Gospel Churches of the Marshall Islands Mission and Evangelism. Eṃōj an erom juon corporation ippān kien eo an Amerika. Im aolep apañ ko ad, ikijjien jet iien rūkaki ro ad rej kajjioñ pukot jet eklejia etan affiliated ippāer. Meñe jet iien jej jab lukkuun meḷeḷe tōmak ko aer bwe ren maroñ in kōṃṃate, ren maroñ in kōṃṃan jerbal ko jet an juon rūkaki. Rainin, Full Gospel Churches of the Marshall Islands Mission and Evangelism, eṃōj an erom juon corporation. Im jabdewōt pepa ko rej sign jān opiij eo ad ilo Ṃajeḷ rej kile ilo Amerika. Im kōn unin, epeḷḷọk ñan aolep rūkaki bwe ren kajjioñ apply ñan juon aer license ak ordained minister license bwe en mālim aer kōṃṃani jerbal kein ilo Amerika. Im joñan an peḷḷọk ilo raan in Friday eo kiiō, eṃōj an peḷḷọk juon account an General Council eo ad ilo juon an bank ko ilo Arkansas. Im apañ eo ikijjien jilkintok ṃani ñan Ṃajeḷ, ikijjien tithe kab jerbal ko jet, ekwe, kanooj in naaj pidodoik eō. Naaj aolep ṃani rej deḷọñ ilo account in ilo Arkansas. Inaaj bar lewōj jet meḷeḷe ko tokālik. Im ijellọkin men in, ekwe, jej kaṃṃoolol Anij. Naaj ilo July weekend kein karuo ilo 2023, naaj peḷḷọk kweilọk eo kein ka-12 an General Council eo ad. Ālikin an kar wōr juon apañ ikijjien nañinmej eo me ekar pād ijeke aolepen laḷ in. Kiiō, eṃōj ad rōḷọk jāne, im jej kaṃṃoolol Anij. Im July wiik kein karuo enaaj peḷḷọk kweilọk in ilo Mājro. Im aolep eklejia, ekwe bar juon alen, rej ruwainene koba jabdewōt eo ekōṇaan kobatok ilo iien in. Aolep rej welcome ñan iien kweilọk in eo me eto ad wōj kar jibadek ṃaantak ak kōn jet apañ ko ikijjien men ko rej waḷọk ilo peḷaakin laḷ in, nañinmej ko reḷap, ekwe, ear jab maroñ kōṃṃan ilo 2021. Ekwe, enaaj peḷḷọk ilo 2023 ñe eṃṃan men otemjej. Im Anij ekōṇaan bwe jen wōnṃaanḷọk im kōṃṃane kweilọk in. Ālikin kweilọk in, ekwe, enaaj wōr juon āinwōt ad kōṃṃan kōn iien eo seminar ñan ri tōl ro an eklejia. Im enaaj bar peḷḷọk kweilọk eo an eṃṃaan. Im ejjañin lukkuun alikkar ak ewōr plan bwe en kōṃṃan ilo Ebeye. Bōtab ñe eban tōprak kōn jet apañ ko renaaj waḷọk ilo Ebeye, ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane ilo Mājro. Im bar juon alen, aolep eṃṃaan in Full Gospel rej ruwainene. Im ekwe, ebar peḷḷọk ñan ami bōktok ro jerami ippemi tok ñan iien kweilọk kein, ak kweilọk in eṃṃaan. Ijellọkin men in, enañin aolep eklejia kein an Full Gospel raar aikuj aer Baibōḷ. Im jaar kajjioñ kōṃṃan bwe en tōprak aikuj in, bōtab ejja nañinmej in wōt eo me ear waḷọk im kaapañ men otemjej. Ekwe, kōṃṃan bwe en ruṃwij an tōprak. Ear tōprak ṃokta jān coronavirus eo ekar waḷọk. Kiiō eṃōj an jako coronavirus eo. Jab men eo kein kajuon eṃōj an itok. Āinwōt ke ewōr 1000 copy in Baibōḷ eo ṃoktata, ukok ṇe ṃoktata, eṃōj an kōṃṃan. Ear kōṃṃan ilo Philippines. Im ejjañin alikkar jet eo ṇe, ṃoktata jenaaj aikuj in bar etale jet eo ṇe aer kar print, im jet eo ṇe aer, wōṇāān aer kar jilkintok. Im ālikin, ekwe, enaaj alikkar. Ij tōmak ke ejabwe kōn oran eklejia kein ad ilo an eddekḷọk. Im jenaaj kajjioñ in ajeji ñan kajjojo eklejia bwe en wōr aer. Būroṃōj kōn an jabwe. Ak jej tōmak ke ñe eṃṃan, ekwe, jenaaj bar aikuj in print jet tokālik. Ekwe, kōjjeḷā ko kein, kaṃṃoolol kōn eklejia kein an Jisōs Kraist ilo aer eddekḷọk. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolepen rikaki rein rej pād ijin. Im jouj im bōkḷọk an General Council eo, kaṃṃoolol rikaki ro jet me raar jab kobatok ijin. Jeḷā ke jerbal in ejjab pidodo. Elukkuun pen. Jet iien, ewaḷọk matōrtōr. Im eṃṃan. Ilo ñe ej waḷọk matōrtōr, kaṃṃoolol Irooj. Kōnke matōrtōr ej ṃōttan men ko bwe jen juon rikaki. Jen juon ritōl. Jej lo ke Moses, juon ritōl, bōtab ṃōttan jidik rekade kein. Wōn ekar jilkinḷọk bwe en kōṃṃane jerbal eo? Anij. Bōtab ekar waḷọk matōrtōr. Eḷak wanlōñtak ri kanaan ro ejja kōl eo. Tok ñan Jisōs. Ekwe, rej ba ke āinwōt an jeḷā. Epād ke ilo ankilaan Anij? Baibōḷ. Bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin ear keotak, bwe jabdewōt eo ej lōke e en jab jako, a en mour. Ankilaan Anij. Kōṇaan eo an Anij bwe en itok in kotak armej ro rej jerọwiwi bwe ren ruwānōk, ren ri ṃṃan, im ren ri tōmak. Ak ren matōrtōr. Im aolep iien jej ḷōmṇak men ko reppen rejjab ankilaan Anij. Ak pepe an Anij eñin. Jej pād ijin kōnke Jisōs ear itok im kōṃṃane mission eo an, jerbal eo an. Ear jab pidodo ñan e. Im joñak eo ñan kajjojo ri tōl. Jọteen in rainin, juon iaan rikaki ro ad ilo council eo, ilo ṃool secretary eo an General Council eo ad epād ippān, im eo enaaj kwaḷọk ñan kōj ilo jọteen in rainin. Ke kūr in ear itok, iar kūrtok rikaki rein me rej pād ilo council eo. Jilu iaer rej ba, o, juon trip ñan Hawaii. Eḷap juon eapijen bwe en itok ilo trip in. Ekwe, eḷak alikkar ri kwaḷọk in ad ilo jọteen in rainin. Etan rikaki in Will Longyear, kwōmaroñ jutak ejjeḷọk bwe armej ro rej mejaṃ. Eṃṃan. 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 Kwōlo rikaki in ekar jino eklejia eo ilo Wōjjā. Ilo juon ḷaddik ijin. Will, kar jete aṃ iiō ke kwaar jino eklejia Wōjjā? 19 iiō. Im armej ro rej jab ṃōṇōṇō ippān. Rej ba in ke ej. Im ebbeer. Ḷañil ko ej āne Mājro, ekar jab kōjjeḷā. Im ekar itok, ekar kajjitōk. Etke kwōrọọl jān Wōjjā? Ekwe armej ro rematōrtōr. Im ebbeer jidik. Ekar kajjitōk ippān. Renañin ke kajoor? Ebar jañin, ibar rọọl. Im erọọl. Ke ekar jab pokake, ebar kar pen. Ak kaṃṃoolol Anij, epokake, meñe epen, ekar ilọk, im ewōr juon eklejia ilo Wōjjā. Im rọọltok ñan Mājro, im bōk jikin juon iaan kar ro ilo council eo im eṃōj an Anij kūri. Im eñin epād ijin rainin. O, eban ḷapḷọk aō kōnono. Juon ri tōl, juon rikaki, juon ri kwaḷọk ekajoor ilo naan in Anij. Im kiiō, inaaj kōtḷọk bwe en itok im bōktok juon naan ñan kōj ilo jọteen in rainin. Iọkwe jota. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ijin en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj, aikuj eñin mejatoto jej kobatok ippān doon ñan kabuñ kab lelōñḷọk etan ri kōṃanṃan eo ad. Kaṃṃoolol Anij kōn ad wōj ippān doon bar juon alen im kobaḷọk ilo naan ko an rikaki rein jema ilo jọteen in rainin im kautiej er ilo iien in. Im kwaḷọk aṃ wōj bar naan in kile kab kautiej. Ro dien kile er kab kautiej er. Eḷaññe kōmro jab rikaki in juon jeḷā kab rikaki rein, jet jeḷā kōn irooj ro ad im lerooj ro ad. Im ro jet me rekar bwe jen leḷọk kile ñan er. Rikaki rein jemed kab jined im aolep ilo jọteen in rainin. Kōjmaroñ ke kile doon kōn ainikien kabbokbok eḷap kōn aolep. Jemaroñ ke ba amen. Eo juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Matu, 16 jebta, kab eoon 13 ñan 18 eoon. Juon jebta, im jet eoon ko jemeḷeḷe kab jekile. Ña ij ba wōt ak rikaki rein remaroñ in meḷeḷe, jeḷā kake ilo jota in rainin. Kōjeañ kar uñūri kōn rikaki in jemed eṇ kōn eoon kein, kōn bok in, im barāinwōt jet minit rej mootḷọk kōjeañ kar bar uñūri. Jilu men ña ikōṇaan kōnono kake ilo jota in rainin. Im jouj im kijenmej ippa, inaaj kajjioñ āinwōt ke ejabwe adeañ iien. Bok in Matu 16 jebta, im eoon 13 ñan eoon 18 eoon. Ñe eṃṃan 19. Ej ba naan kein 13 eoon. Ke Jisōs ej itok ñan āne ko an Sisaria Pilipai, ej kajjitōk ippān ro rūkaḷoran im ba, wōn ña, wōn Nejin armej ilo an armej ba? Im jet rej ba, jet rej ba Jon ri-peptaij, jet Elaija, im bar jet Jeremaia ak juon iaan ri-kanaan ro. Eoon 15 ej ba ñan er, wōn ña ilo ami ba? 16 eoon, Saimon Piter euwaak im ba, kwe ri Kraist, Nejin Anij emour. 17, ak Jisōs euwaak im ba ñan e, kwōj ṃōṇōṇō Saimon nejin Jona, bwe kanniōk im bōtōktōk raar jab jiroñ eok ak katakin eok kake, ak Jema ej pād ilañ. Eoon 18, im barāinwōt ij ba ñan eok, bwe kwe Piter im ioon ejṃaan in, inaaj kalōk aō eklejia, im aor ko an Hedis rejāmin anjọ ioon. Im inaaj lewōj ñan eok kii ko kiin aelōñ in lañ. Im jabdewōt men eo kwōnaaj liāpe ioon laḷ, naaj liāpe ilañ. Im jabdewōt men eo kwōnaaj kōtḷọk ioon laḷ, naaj kōtḷọke. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej roñjake jota in en ba amen. Inaaj kōnono kōn eklejia eo an Jisōs Kraist. Naan in an Jisōs. Jilu men ko ña inaaj kōnono kake. Eklejia ej an Kraist. Nōṃba 1, ej an Jisōs. Nōṃba 2, eklejia ewōr juon naan in jiroñ ñan e. Im nōṃba 3, eklejia eo an Jisōs ke aikuj in ippān doon ilo juon wōt bōro. Jen leḷọk jān kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej roñjake en ba amen. Eṃōj adeañ uñūri, eṃōj an rikaki rein adeañ katakin kōjeañ, rikaki jemedeañ kōn eklejia. Naan in an Jisōs, inaaj kalōk eklejia. Im eklejia eo ej an Jisōs āinwōt adeañ kar roñjake, ejjab an juon eṃṃaan, ejjab an juon kōrā. Eklejia eo ej an Jisōs. Im Jisōs ear ba inaaj kalōke. Ejjeḷọk juon naan ej wōtlọk jān lọñiin Kraist enaaj etal im ṃōjṇọ. Ejjeḷọk juon naan enaaj wōtlọk jān lọñiin Kraist im eban ejjeḷọk kobban. Baibōḷ ej ba ej ilọk im ej jepḷaaktok, ewōr kobban. Amen. Meḷeḷein eklejia eo an Jisōs Kraist eban pād wōt im ejjeḷọk. Enaaj eddekḷọk im bar eddekḷọk, ijoke kōjeañ kar katak kake ilo wiik eo kiiō kōn eklejia in an Jisōs, ikōṇaan kakememej eok kake. Ke eklejia meñe bwijin bwijin kain denomination ak juon wōt eklejia. Eklejia in ej an Jisōs. Amen. Jete ej errā, en leḷọk ñan kabbokbok ñan Irooj. Eklejia an Jisōs Kraist kōnke an Jisōs, erreo im kwōjarjar. Ilo bok in Epesōs 5 jebta ej kaalikkar ñe kwōnaaj katak riiti jān eoon 21 im wanlaḷọk, ej kōnono kōn lio, men eo kuṇaan lio ñan ḷeo, im ej kōnono kōn ḷeo ej bōran lio, ej āinwōt an Kraist bōran eklejia. Im ej barāinwōt kōmeḷeḷeiki ke lio ej letlet ñan ḷeo an, āinwōt eklejia eo ej letlet ñan Kraist. Jete ej errā en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Im eklejia eo ke ejjeḷọk māār ak eḷọktōktōk. Ña ij riiti bwe en eṃṃan. Ilo bok in Epesōs 4 jebta ak 5 jebta. Jouj im kijenmej bwe letok wōt jidik aō iien. Baibōḷ in ej kōnono naan kein ilo Epesōs 5 jebta im eoon 21, bwe en leḷọk eklejia ñan e make wōt, eaiboojoj im ejjeḷọk an māār ak ḷoktōktōk ak jabdewōt iaan men rot kein. Ak bwe en kọkkwōjarjar im ejjeḷọk ṇotaan. Ṃokta jān aō wanlaḷtak wōt, eklejia eo ej meḷeḷein kōjeañ kar bar roñjake inne, ej jota im ij tōmak ke ej kāāl wōt ḷōmṇak in kōn eklejia, rej bōktok jān kajin Greek eo. Im ḷak ukoktok ej kōnono kōn juon armej. Ej kōnono kōn juon ri Kristian. Eo eṃōj an, āinwōt an Baibōḷ ba ijeṇe, bwe en kōkwōjarjar im ejjeḷọk ṇotaan. Juon eo eṃōj an jepel jān ṃantin laḷ in, mour āinwōt ri laḷ in, etetal āinwōt ri laḷ in, ḷōmṇak āinwōt ri laḷ in. Jete ej errā im ba amen? Juon eo eṃōj an jepel. Eṃōj an Anij jaṃwiki. Eṃōj an Anij bōktok e jān jerbal in marok, jerbal in laḷ in. Im juon eo erreo im kwōjarjar. Kōjeañ kar roñjake jota naan in kwōjarjar ej meḷeḷein jepel jān jerọwiwi im wūjlepḷọk kōj ñan Anij. Eklejia eo ñan ña ij kapidodoki ej kwe kab ña. Āinwōt an kar rūkaki in ba, inaaj kalōk eklejia eo aō. Ilo raan in Pentekost eo ilo bok in Jerbal 2 jebta, Baibōḷ ej kōnono naan kein ke ekar ḷotak eklejia eo an Jisōs Kraist. Iuṃwin sermon outline eo an Piter ilo bok in Jerbal ke ekar kwaḷọk im ekar kōmeḷeḷeiki ilo Jerbal 2 jebta im 38 eoon. Armej ro rekar kajjitōk ippān Piter, ta eo kōmin kōṃṃane, irooj rā? Im ekar ba ilo 38 eoon, koṃwin ukeḷọk jān jerọwiwi ko ami im peptaij ilo etan Jisōs Kraist, im enaaj jutak jerọwiwi ko ami, im koṃ naaj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar an Irooj. O, eṃṃan wōt jerā Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō? Eklejia eo ej erreo im kwōjarjar. Aikuj jepel, aikuj ukeḷọk, naan in ukeḷọk, ukok ḷōmṇak eo aṃ. Etal jān ḷōmṇak ko an laḷ in, mour in ṃantin laḷ in. Eo bok in Galetia 5 jebta ej kōnono kake. Eḷaññe kwōjarjar im pād ilo mour ko aṃ, Jetōb im kapiyek rej tariṇae doon. Im ro rej kōṃṃan men rot kein, men ko an kapiyek, rejāmin jolōt aelōñ in lañ. Unin eo, kōnke ejjeḷọk kwōjarjar ippāer. Eklejia eo an Jisōs Kraist, erreo im kwōjarjar. Ejjeḷọk eḷḷọktōktōk. Meḷeḷein eklejia eo ejjab compromise. Amen. Amen. Eklejia eo erreo, Jisōs ear ba, inaaj kalōk eklejia eo. Eḷaññe renaaj lelōñtake, inaaj bōktok armej ro aō. Im armej ro rej āinwōt. Eṃōj aer kwōjarjar, jet iien ke, jej āliklik ñe armej rej ba kōj ri kwōjarjar. Āt eo in, etal āne. Amen. Ri kwōjarjar. Jet rej ba, o, ejjeḷọk wānōk, ejjeḷọk juon. Ak, eṃool. Ak kōn bōtōktōk eo. Kōn bōtōktōk in Jisōs Kraist. Ej karreoik kōj bwe jen erreo im ejjeḷọk ṇotaan iṃaan mejān Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Eo jijet ilōñ in kāālōt ko im kōn kajoor aiboojoj im nōṃṃan eo an. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō im ba amen? Eklejia eo ejjab jepel wōt jān ṃantin laḷ in im ejjab mour kwōjarjar wōt, ak ej tōmak katak an ri Kristian. Eklejia eo an Jisōs Kraist ej kalōke im ej tōmak. Kōjeañ kar roñjake jota ke ilo mour an juon tikōn, juon ri Kristian, ejjeḷọk peredoe. Unin an kar likjab ro nejin Israel, rūtto ro ilo āne jeṃaden, rekar pere Anij. Jerọwiwi eo in, im ekar kōṃṃan bwe en jab maroñ in kōṃṃan bwe armej ro ren deḷọñe aelōñ in kiiñ eo an Irooj. Bok in Hibru ej ba eṃṃan armej ren itok ñan Anij kōn tōmak. Bwe tōmak ej kabuñbūruon Anij. Jete ej errā? Rej pād ilo Baibōḷ eo. Rejjab bar pād jabdewōt jikin. Rej pād ilo jeje ko rekwōjarjar. Aikuj tōmak ilo gospel eo. Etke? Bok in Mak 16 jebta, 15 eoon, ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjeḷọk. Eoon 16, eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. Im ilo lowaan eklejia eo, Eṃṃan karōk. Ilowaan eklejia, ewōr pastor, ewōr deacon, opiij eo kein karuo, im ewōr kajjojo ri tōl an kajjojo group ilowaan eklejia. Kōjeañ kar bar roñjake jān rūkaki in. Wōn eo ekar kāālōt rūkaki ro? Epesōs 4 jebta 11 eoon. Ej kwaḷọk kōn rūkaki raṇe. Eṃōj letok jet bar pastor, rūkaki, ri-evangel, ri kanaan. Eṃōj letok ñan eklejia eo. Wōn eo? Anij eo ekar letok. Eṃṃan karōk in eklejia eo. Kōjeañ ej itok im uñūri kōn eklejia eo āliktata. Eḷak eṃṃan karōk in ke rej aikuj in jeḷā jerbal ippān doon. Rej aikuj in ippān doon, im ña ij jab kōṇaan, inaaj wanlaḷtak im bōke ilo point kein kajilu. Ak ṃōṇōṇō in ba amen. Eklejia eo kwe kab ej ña. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃōn jar in. Ñe jilel eo enaaj jañ im Jisōs ekar ba naan kein ilo Gospel John 14 jebta 3 eoon, ij ilọk im inaaj bar itok im bōk koṃ ñan eō bwe ijo ij pād ie, koṃwin barāinwōt pād ie. Ej itok bwe en bōk eklejia eo, eban bōk men kein, enaaj bōk kwe, kab enaaj bōk ña. Eḷaññe kōjro naaj mour kwōjarjar iṃaan mejān Anij. Amen. Jemaroñ ke leḷọk ñan kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ij bar bōk juon iien aelōñ. Men eo kein karuo. Eklejia an Jisōs Kraist ear ba inaaj kalōk eklejia eo. Eṃōj jiroñ eklejia eo. 28 jebta in bok in Matu. Ri jeje in ej kōnono naan kein. Ilo 18 eoon ej ba naan kein. Im Jisōs ej itōn kōnono ñan er im ba, eṃōj letok ñan eō kajoor otemjej ilañ im ilaḷ. 19. Innām koṃwin ilọk im kōṃṃan ri aelōñ ko otemjej bwe ren ri kaḷoora im peptaij er ilo etan Jema im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Eoon 20. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej iar jiroñ koṃ im lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Kaṃṃoolol Anij. Eklejia eo Jisōs ear ba enaaj kalōke, ewōr juon naan in jiroñ ñan e. Im naan in jiroñ in ej ñan eklejia eo. Meḷeḷein ñan ro me rūkweḷọk im bōk Jisōs Kraist bwe en aer ri lọmọọr. Naan in ej ñan kōjeañ. Naan in jiroñ in ke ṃokta jān an Jisōs jerkakpeje, ilo iien eo ekar jerkakpeje ro ri mej, ekar ilọk im rekar iioone. Im ṃokta jān an kar wanlōñḷọk, ekar kōnono naan kein. Kaṃṃoolol Anij. Naan in jiroñ eo an Jisōs in, ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel eo. Kōjeañ kar uñūri jota jet iaan ṃōttan kein. Kwaḷọk gospel eo ñan armej otemjeḷọk. Ejjeḷọk kilaaj in armej kwōj kwaḷọk gospel ñan er. Aolep kilaaj in armej kwōj kwaḷọk. Ejjeḷọk juon kilaaj in armej eṇ kwōj jab kwaḷọk ñan e. Aolep kilaaj in armej kwōj kwaḷọk ñan e. Ej ba, ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel. Kōṃṃan ri aelōñ ko otemjej bwe ren ri kaḷoora. Meḷeḷein kwaḷọk ñan er kōn Jisōs. Im kōṃṃan jerbal in kaukeḷọk. Bōktok er ñan Jisōs bwe ren ukeḷọk im bōk Jisōs Kraist bwe en aer ri lọmọọr. Naan in ej ñan eok. Im ej ñan eō. Kaṃṃoolol Anij. Ilo bok in Epesōs 1 jebta 4 eoon, ej ba ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, Anij ekar pemeik eok im ekar pemeik eō. Im ilo juon bok in Piter, 1 Piter 2 jebta 9 eoon, ej kōnono naan kein, koṃ ri kāālōt. Eṃōj kāālōt koṃ bwe koṃwin pris in Irooj, armej ro rekwōjarjar, ri aelōñ rekwōjarjar, bwe koṃwin kōnnaan kōn Kraist. Jete ej errā in ba amen? Naan in jiroñ eo in, Jisōs ej ilọk im ej kajjitōk ippān eklejia eo, ej kajjitōk ippān ri Kristian ro bwe ren ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo. Gospel eo ej kōnono kōn e. Ejjab bar kōnono kōn juon eṃṃaan in juon eklejia. Ej kōnono kōn Jisōs. Jete ej errā in ba amen? Eddo in ej ad. Ñe kwōnaaj itok im katak kake ilo bok in Jerbal, kōjeañ kar elōkḷọk ñan jet. Ilo bok in Jerbal, ej kaalikkar ke armej ro rekar itoitak im rekar kwaḷọk gospel. Ejjab rebelōñ Piter im Matu im Jemes im ḷọk, ejjab. Rekar pād wōt ilo Jerusalem, ak armej ro rekar diwōjḷọk im kwaḷọk gospel. Wōn eo ekar kajutak Rom? Ejjab rikaki. Kwe, member. Jete ej errā in ba amen? Member men ro rekar ilọk. Armej ro me rekar erom ri-Kristian eklejia im rekar ilọk im kwaḷọk kōn Jisōs. Jete epojak in kwaḷọk kōn Jisōs en ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Lale naan in jiroñ ṇe. Ilọk im kōṃṃan ri-aelōñ ko otemjej. Peptaij er ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej ikar jiroñ koṃ. Lo, ij pād ippemi ñan iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Kaṃṃoolol Anij, ewōr emān men ko jenaaj kōnono kaki ñan kōjro bwe jen ilọk im kōṃṃane. Kajjojo ri-Kristian, kōjeañ kar bar uñūri. Ilọk. Kōṃṃan ri-aelōñ ko, peptaij er. Ñe tikōn Pilip ekar peptaij armej eo ekar peptaij eunuch eo, kajjojo ri-Kristian, tikōn, remaroñ in peptaij. Jete ej errā in ba amen? Jete ej errā in ba amen? Iar dik im rūttoḷọk ilo aelōñ ko aō im jeḷā. Im ke rekar jiroñ eō, ikar jeḷā juon men ear jab jejjet ñan naan in Irooj. Ke ikar rūttotak im jeḷā kōn naan in Anij, men eo eo ikar jeḷā, ke āinwōt rūkaki eṇ im ritōl raṇ, tikōn raṇ wōt, kōṃṃan jerbal in kaukeḷọk armej im kōṃṃan jerbal in peptaij. Ak kaṃṃoolol Irooj. Ālikin aō itok im katak ippān rūkaki in jema. Jemedeañ. Ejjab jema wōt, jemedeañ. Imaroñ in jeḷā ṃool in ke rūkaki im tikōn kajjojo remaroñ kwaḷọk gospel eo, remaroñ in kaukeḷọk armej, im remaroñ in peptaij armej. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe ej itok ñan iien kweilọk ko ilo Ṃajeḷ, rūkaki in ej assign kōmeañ rūkaki. Im ña im bar juon tikōn, juon im bar juon tikōn. Ñe ejabwe tikōn member, kōmij kōpeptaiji armej ro. Rūkaki rein ijin rejeḷā bwe rekijoñ bwe kuṇaer. Naan in jiroñ eo in ñan kōjeañ. Kwaḷọk gospel. Bōktok armej ñan lọmọọr. Kwōjeḷā etke? Edik ad iien. Ewōr juon al jej ba, juri, juri Setan. Iar ilọk ñan kāām eo an ri-kōjdat, bōk ta eo ekar kọọte jān eō. Kwōjeḷā bwe Setan en illu, im Setan en luuj, empty hell. Jete ej errā? Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk kobban hell. Minit in ña ij kōnono, taujin armej rej ilọk ñan hell. Ewōr juon likao ṃōtta ña ij kajjien. Iar ioon 3 awa jimmarok. Iar kain juon ri-Kristian eo me jet iien ewōr āliklik ippān, ewōr mijak, ewōr jook ippān. Iar ilọk ilo 3 awa jimmarok kōmro. Im kōmro kar ioon ekar flat tire wa eo an. Iar kar jipañe kōṃṃane neen wa eo. Iar lukkuun jeḷā ke Irooj ekar uñūr eō bwe ña in kōnono ñan e. Ke ej abṇōṇō būruō bwe ña in kōnono ñan e, iar jab. Jibboñōn im raan eo juon ke ej itok ennaan ñan eō, eṃōj an mej. Jisōs. Ear aikuji Jisōs. Baibōḷ ej ba bōtōktōkin ro nukumi epād ilo nukun peimi. Hallelujah. Hallelujah. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. An Jisōs eklejia. Im eklejia eo ej jiroñ e bwe en ilọk im kwaḷọk gospel. Jabdewōt jikin kwōmaroñ kwaḷọk. Kwōjeḷā unin an Anij kūr eok. Ilo wiik ko rej jeṃḷọkḷọk ilo katakin eklejia ilo Ajeltake. Juon iaan men ko eḷap ameañ kōnono kake ameañ diwōjḷọk. Im ña ikar ba ñan er ke ñe kwe wōt ilo baaṃle ṇe aṃ, kwe wōt kwōj ri-Kristian, Anij ekar kūr eok bwe kwōn kōnono ñan er. Ñe kwe wōt ilo jukjuk in pād ṇe kwōj pād, zone ṇe kwōj pād ie, kwe wōt ri-Kristian, Anij ekar kūr eok bwe kwōn kōnono ñan armej raṇe bwe ren itok ñan Jisōs. Remaroñ in jab itok kiiō. Ak inaaj kalōk eklejia eo. Ñe Jisōs eṃōj an ba, naan eo enaaj diwōjḷọk, im enaaj jepḷaaktok kōn tūr ko. Hallelujah. Jab kōrā ta eo Anij ej ba. Kōnke ejjeḷọk naan eṃōjṇọ jān naan in Irooj. Ejjeḷọk naan eṃōjṇọ ej wōtlọk jān lọñiin Jisōs. Aolep naan ko ewōr kajoor ie. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Glory. Ikōṇaan roñjake ri Kristian ro ṃōttan. Armej ro raaiboojoj an Anij im raorōk an Anij. Eddo in ej arro. Jisōs enaaj itok juon raan. Im enaaj itok, im Baibōḷ ej ba, enaaj itok im ḷọke laḷ. Enaaj itok im lale ta tōprak ilo peik eṇ. Eaikuj wōr. Eṃōj kūr kōj bwe jen kōnono kōn Jisōs. O. Kwōjeḷā ḷaḷḷap eo jema, ikōṇaan kōnono ñan e kōn Jisōs. 21 iiō in aō jar ñan e. Jar kake. 21 iiō. Jet iien ñan kōnono kake ewōr juon iien dān in mejān kar wōtlọk. Lukkuun pen būruon 21 iiō. Ilo iiō eo kiiō, 2022, eṃōj an leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Hallelujah! Etke? Ejjab ña eo iar kōnono ñan e. Rikaki jema, rikaki rein. Armej ro ilo ijo raar kōnono ñan e, rekar kotak ilo Seattle. Ikijjeen kotak ñan e, eklejia eo ej jar kake. 21 iiō. Imaroñ eṃōj e. Kōnke baba ekar lukkuun toḷọk jān Irooj. Lukkuun toḷọk. Baba ekar jab bar jikuuḷ ṃōn jar jān iien eo. Kar ñan ṃaṃa. Ña in kar aje ke, in kar peptaij ke. Rej ba peptaij. Ak ilo ṃōn ke aje ke. Ñe rekar jab kōṃṃane aje eo, ak ekar pojak wa eo. Ñe rekar jab kōṃṃane ke. Raan eo me raar pojak ñan e. Baba ekar illu. Ear jab bar juon ṃōn jar ñan iien eo ekar rikaki. Kōn ekar ilọk ñan Amerika. Eo ejjab Kūrjin. Ak eitok ilo delegation an Superintendent Reverend Ronald Matthew. Ekar itok im ña ikar lale an jino peḷḷọk būruon. Ekar jab jar. Eitok. Eitok im ekar jar ilo eklejia ko kōm kar jar ippāer. Eklejia ko ilo kajoor wōt wōr. Eklejia ko ilo North Carolina. Ilo iien kein rekar peḷḷọk. Kōm kar etal ñan Florida. Ekar bar jar im ekar to an pād iien im ekar jar. Ālikin an rọọltok iien Mājro 2023, 2022. O, eṃṃan wōt jar Jisōs. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Naan in ej ñan kōj. Ñe kwe wōt ilo ṃōṇōṇō, ñe kwe wōt ilo jikin jerbal ṇe aṃ, Anij ekar kūr eok bwe kwōn kōnono kōn Jisōs. Ñe kwe wōt ilo jikin kwaḷọk kōnnaan, ñe kwe wōt ilo housekeeping, Anij ekar kūr eok bwe kwōn kōnono ñan juon armej eo ej aikuji Jisōs. Emaroñ jab armej in aelōñ ko ad. Ak ñe kwōjeḷā kōnono ñan e, Jisōs ej aikuj eok bwe kwōn kōnono ñan e. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Amen. Jete ej kaṃṃoolol Irooj in ba amen? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kwaḷọk ñan er, kaukeḷọk er, peptaij er. Men eo kein kajilu, katakin er. Katakin er. Bok in Epesōs ej ba naan kein. Eṃōj letok ministry kein ḷalem. Epesōs 4 jebta 11 eoon. Eṃōj letok rijjilōk, rikanaan, ri evangel, pastor, im rikaki. Eoon 13 ej kōnono ñan kweipelḷọk, meḷeḷein ñan karūttoḷọk. Aō kajjioñ kōnono kake jerbal eo an rikaki rein. Katakin ri Kristian ro eklejia eo, im jerbal eo an ri Kristian ro, ilọk ñan field eo, im bōktok ro rej luuji mour ko aer. Eṃōj rikaki ro rej ta, sit back and relax? No. Rej katak, rej jar, im rej bar ilọk im kōnono. Ad wōj eddo in. Ṃweiuk in, karuo in. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Bar juon, jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ṇaatōknier bwe ren, Jisōs ej ba, pokake. Kwōjeḷā pokake? Ej kōpeḷḷọk wūntō in kōjeraaṃṃan an Anij. Pokake. Ekar waḷọk ilo mour an Saul, kiiñ eo ṃoktata ilo Israel. Anij ekar kōnono ñan Saul, ñan Samuel kapiti bwe enaaj kiiñ, im kōnono ñan e bwe ren ilọk im tōlḷọk ṃōk ri Amalek. Saul ekar jab pokake naan in Irooj. Jejeḷā bwebwenato in. Im Samuel ekar ba, Saul, pokake eṃṃan jān jar. Ri Kristian ro, koṃ eṃṃool kōn ami kar kūrtok rikaki. Rikaki Anju ekar uñūri ke ilo rainin, peḷaakin laḷ in rainin, elōñ ri Kristian rejjab kōnono ṃool eo jān naan in Irooj. Jete ej errā? Amen. Bar kūrtok rikaki in ami. Bar kūrtok e im roñjake aolepen rikaki rein me rej lale koṃ, rej lale ami. Kōnke rej katakin koṃ jān meram in naan in Irooj. Jisōs ej ba, im katakin er bwe ren pokake naan otemjej ña Jisōs ikar jiroñ koṃ. Amen. Jete ej errā in ba amen? Kōjeañ kar roñjake jota ke ukeḷọk kiiō, ej ṃōj an ukeḷọk ak tikōn ilju. Ej ṃōj an ukeḷọk rainin, rikaki ilju. Ta eo naan in Irooj ej ba? 1 Timote 3 jebta, ej ba naan kein, en jab kāāl ilo jerbal eo. Armej rej ba, ta eo rej ba? Ak Jisōs ej ba, ewōr mour ie. Jej aikuj pokake. Jete ej errā? Glory. Katakin er, katakin er. Elōñ armej eṃōj aer etal jān ṃool eo. Im naan in Irooj ej ba armej ro rej jorrāān kōn aer jab jeḷā ṃool eo. Kwōmaroñ ba rikaki, brother, ña ij jab jeḷā katakin. Pād ilo iien Bible study. Kwō ban jeḷā. Ñe kwōj jab pād iuṃwin pein rikaki Anju im rikaki Matt, rikaki Ryan, rikaki Rachel. Ñe kwōj jab pād ippāer im katakin, kwō ban jeḷā. Ri kaḷoor rein rekar jab jijet wōt im jeḷā. Rekar etetal, Baibōḷ ej ba, rekar etetal ippān Jisōs. Im ewōr juon bar kōrā ekar pād iturin. Ejjab eṃṃaan ro kōrā. Rekar jepdak iturin neen Jisōs. Kwōmaroñ ba, wōn eo, wōn eo? Ṇa ke Meri. Kōrā eo Meri ekar jijet iturin Jisōs. Ṃokta etolik kōn elōñ men ko, epoub, epoub, epoub. Kaṃṃoolol Anij kōn poub. Ak ñe ej iien katak, katak naan in Irooj. Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij kōn entertain ko jej entertain ioon. Ak ñe ej itok ñan naan in Irooj, katak naan in Irooj. Amen. Etke? Kwōn jeḷā ṃool eo bwe rainin emarok laḷ in, emarok kōn katak ko rejjab jibwe. Ṃool men in. Paul ej jeje ñan Timote, jeje ñan Taitōs, im ej jeje ilo lōta ko an. Armej renaaj buñ jān tōmak ko aer, renaaj eọroñ katak an tiṃoṇ. Ṃool men in. Erri katak ko, jet kein rej oktak jān naan in Irooj. Rej kōnono kōn bar juon gospel angel. Rej kōnono kōn bar juon wāween an armej itok ñan lọmọọr. Ṃool men in. Ak wāween eo ej tōmak ilo Jisōs Kraist im jenaaj mour. Amen. Jen leḷọk aolep kabbokbok ñan Irooj. Inaaj kalōk eklejia eo aō. Eklejia eo an Jisōs eṃōj jiroñ e bwe en ilọk, peptaij im katakin. Katakin e naan in Irooj. Bwe kwōn jeḷā, bwe kwōn jeḷā kōnono ñan er. Kwōmaroñ jab āinwōt rikaki Anju Mel. Kwōmaroñ jab āinwōt rikaki Ronald, Brother Will. Ak kwōmaroñ āinwōt kwe make. Ijoke kwōjeḷā leḷọk katak bwe kwaar katak. Amen. Katak, katak. Juon iaan problem eo ej waḷọk rainin ilo eklejia. Armej rej jorrāān kōn aer jab katak naan eo. Amen. Kōn aer jab katak naan eo. Im rej jorrāān. Rej jorrāān. Rej jab meḷeḷe. Kwōj roñ ke ukeḷọk kiiō tikōn ilju bwe en jab ko jān eklejia. Ta eo ej ba? Kōnke jej bōktok bwe en, kwōj ba, im naan eo aṃ enaaj boom. Ak kwōjeḷā ñe Jisōs ej ba, eban boom. Enaaj jutak, jutak wōt. Eo, ej ba kwōn jab kāālōt ilo jerbal in Anij bwe enaaj utiej būruon. Bwe town in ke eḷak tok ke, ḷeeṇ im lieṇ rekar pād wōt jān elōñ allōñ, ak ña ij kab tok kiiō im ḷak deḷọñtok, rikaki eṇ eba, itok ñan ijo. Eutiej būruon. Ejjab ṃōjḷọk wōt ijin. Kaṃṃoolol Irooj. Jej aikuj katak bwe jen meḷeḷe naan eo. Jete ej ṃōṇōṇō kōn rikaki rein an en leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein ami. Kwōjeḷā ta Baibōḷ ej ba kōn rikaki rein ami? Ilo state of Hawaii, jikin ko jet ilo mainland. Eo ej katak. Ej jipañḷọk rikaki eo an kōn men ko reṃṃan. Ña ij bar katak im loe. Kwōmaroñ ba, ej kwaḷọk bwe ren loe. Jab. Kwōjeḷā ñe en kar aō, ña ij bōk term eo an rikaki eo ej ba. Kwōjeḷā ñe en kar aō naan kein, in kar jook in ba. Ak kōnke ej an Jisōs, ej an Irooj, ej an Anij. Amen ke? Ak kaṃṃoolol. Jete enaaj jutak ilikin rikaki eo an en ba amen. Jete enaaj pād ilo iien Bible study en ba amen. Jete enaaj pād ilo iien jar en ba amen. En ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōjeḷā rainin, jej aikuj ḷapḷọk ad jar im katak ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. In bar bwebwenato juon, bwebwenato. Ña ikar pād juon jikin. Juon bar tōmak. Leḷḷap eo jilkinḷọk likao eo jeraan. Ekar letok juon amro jolō. Amen. Im ña eo juon. Ṃōrṃōr eo aō. O, im eṃṃool kōrā ro kōn wūt kein aer. Im eṃṃool kōn wūt kein aer. Ekar letok ñan e 14 karat gold. Ṃōrṃōr jolōt jān leḷḷap eo jilkinḷọk likao eo jeraan. Im letok ñan e juon watch. Kwōjeḷā watch, watch ke reṃṃan. Kwō jab reirotak kwōj ḷọk ñan wōṇāān. Iar ilọk ñan tōmak in. Im ke ña ikar pād ilo tōmak in, raar ba ña in juḷọki. Jete tōmak ke eaorōk men? Jete tōmak ke eaorōk men? Amen. Eaorōk. Iar joḷọk men in aorōk eo. Kōjekdọọn jolōt eo. Kōnke iar pād ilo juon tōmak, ear ba ña in joḷọk. Itok ippān rikaki in jemām. Katakin eō, katakin eō, katakin kōm, katakin kōm, rikaki rein, katakin kōm. Im iba ñan e ba, iar baj jebwābwe wōt. Erro rūtto kiiō, kōjeañ leḷọk kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Leḷọk elōñ kabbokbok, come on, Lucy. Leḷọk elōñ kabbokbok Anij kōn mour an rikaki rein. O, eṃṃan bwe jera Jisōs. Kaṃṃoolol Anij, ña in kar jebwābwe, ijaje ña in kar pād ia. Kwōjeḷā ñe kwō jab juj kāāl, kwō ban pād ijeṃaan. Kwōjeḷā ñe kwō jab jutak, kwō ban pād ilikin ijo. Ālikin aō katak. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ālikin aō katak. Naan in Irooj. Baibōḷ ej ba ilo Gospel John 6 jebta ñe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj kōṃanṃan anemkwōj an. Jej aikuj katak naan in Irooj. Amen. Eklejia eo an Jisōs Kraist, ri Kristian ro ṃōtta, katak naan in Irooj. Jab kōtḷọk bwe en juon iien ejjeḷọk tokjān. Katak naan eo. Katak naan eo. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj katak, kwōnaaj pen. Jekdọọn ta. Jekdọọn ñe kwōnaaj itok im ba kain eo, kain eo, kain eo. Katak naan eo. Joshua 1 jebta 8 eoon. Bok in, bok in kien ejjab jako jān lọñiiṃ, kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kake raan im boñ. Im kwōnaaj kōṃṃan bwe iaḷ ko aṃ en jeraaṃṃan. Bok in en jab jako jān lọñiiṃ. Kōnono kake, kōḷmānḷọkjeṇ kake naan eo. Ta eo naan eo ej ba? Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Point nōṃba 3 āliktata. Āliktata. Point nōṃba 3. Kaṃṃoolol Anij. Point nōṃba 3. Eklejia eo Jisōs ear ba enaaj kalōke. Eklejia eo aikuj juon wōt, aikuj koba ippān doon ilo juon wōt būruon. Eklejia eo ejjab jejọọj. Jekdọọn kwōj itok jān ia, North Carolina, Everett, Washington, kwōj jet, Maui, Big Island. Eklejia eo aikuj in juon wōt ippān doon ilo juon wōt būruon. Jete ej errā? Ekwe leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Ña ij itok bwe ña in kōjeṃḷọke. Elōñ men ña ij kōnono kaki. Kaṃṃoolol Irooj. Ña ij itok bwe ña in kōjeṃḷọke. Jar eo an Jisōs in. Bwe Jisōs ekar jab ba ilọk wōt. Ak ekar jar ṃokta jān an ilọk ñan ippān Jemān. 17 jebta in bok in Jon. 17 jebta in ña ij riiti āliktata bwe en jeṃḷọk arro kōnono ippān doon. En kar lōñ eoon ko kōjro ej bōktok ia, kaṃṃoolol Irooj. 17 jebta 21 eoon. Bwe er otemjej ren juon. O, 20 eoon. Ak ij jab jar kōn rein wōt. Ak barāinwōt kōn ro renaaj lōke eō kōn aer innaan. Bwe er otemjej ren juon. Āinwōt kwe Jema ilo ña im ña ilo kwe. Bwe er barāinwōt ren ilo kōj bwe laḷ en tōmak bwe kwaar jilkintok eō. Im aiboojoj eo kwaar letok ñan eō, iar leḷọk ñan er bwe ren juon āinwōt kōj, āinwōt kōj, Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar ren juon wōt. Jete ej errā en ba amen. Eklejia eo aikuj in ippān doon ilo juon wōt bōro. Ejjab bōjrak wōt ijin kōn jar eo an Jisōs bwe kōj wōj jej juon wōt ippān doon. Ak eñin men eo ri jeje Sam eo ej ba. 33 Sam, 1 eoon, lo, enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō ñe kōjeañ ej koba ippān doon ilo bōro juon. Amen ke? Amen ke? Rikaki in ekar bar kōnono im ekar kōmeḷeḷeiki kōn ippān doon. Ippān doon ilo bōro juon. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj bar lelōñḷọk im bar kakāāl kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Ke kōttōbalbal eo an Setan ṃoktata bwe en rupe ippān doon eo an eklejia eo an Jisōs. Jete ej errā? Jete ej errā? En rupe, ña ij bar āliji. Kōttōbalbal eo an Setan ṃoktata. Kōttōbalbal eo an Setan bwe en rupe ippān doon eo an eklejia eo an. Ekar waḷọk ilo jikin kalliṃur itōn. Ekar kọkkure men in kōṃanṃan eo ilo jikin kalliṃur itōn. Kōnke ekar baj āindein wōt jān jinoin. Im ḷak bar underestimate Setan kōnke ejeḷā rebel tōn ṃakūtkūt jān kōjro kōnke ekar pād jān jinoin. Kōjro ej kab itok kiiō. Im ejeḷā ṃōjṇọ ṇe an. Kōn men in, Jisōs ekar jar bwe jen juon wōt. Im ri jeje Sam eo ej ba, enañin eṃṃan ñe ro jemjate rej koba ippān doon ilo bōro wōt juon. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Eñin jar eo an kar rijjilōk Paul, ak eñin kar naan eo an kar rijjilōk Paul, joḷọk bōd, naan eo an kar rijjilōk Paul ñan eklejia eo ilo Korint. Kwōjeḷā problem an Korint? Ej waḷọk ilo 1 jebta, 10 ñan 11 eoon. Problem eo an eklejia eo ilo Korint, ejjab waḷọk ilo eklejia ko im ṇa etaer Full Gospel Churches of the Marshall Islands in mission and evangelism. Ewi problem eo? Ña doon anjọ kōnke aetok. O ña doon rikaki Matt bwe ej uniform. O ña doon kōnke eṃṃanḷọk. Eñin problem eo. Ekar waḷọk ilo Korint. Ejjab aikuj waḷọk ilo eklejia eo an Jisōs Kraist. Amen ke? Jete ej roñjake en ba amen. Ejjab aikuj waḷọk ilo eklejia eo an Jisōs Kraist. Ña doon Paul, ña doon apostle, ña doon Cephas, me Cephas Peter, ña doon Kraist. Im Paul ej kajjitōk, ej jeplōk Kraist? Kōj jej jab jepel jān doon. Paul eḷak bar tok kōnono kōn ānbwinnin Kraist kōn eklejia eo, ej kōnono kōn bar eo laḷtak ke rej jab jepel jān doon. Aikuj ippān doon ilo juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak, juon wōt kōttōpar, juon wōt pepe. Amen ke? Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Naan ṇe, naan an rijjilōk Paul ñan ri-Korint. Problem eo ekar waḷọk ilo Korint. Jouj im roñjake. Jouj im roñjake. Āliktata. Bwe ruo wōt bok in im ejeṃḷọk. Kaṃṃoolol Anij. Ruo wōt bok im ejeṃḷọk. Ruo wōt bok im ejeṃḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Rikaki Anju eawa. Eñin ej ba naan kein ilo 10 eoon, ak ij akweḷap ñan koṃ ro jatū kōn etan ad Irooj Jisōs Kraist, bwe koṃwin otemjej kōnono āinwōt juon, im bwe en ejjeḷọk jepel eoḷapemi, ak bwe koṃwin jiṃor weeppānḷọk ilo juon ḷōmṇak im juon pepe. Bwe jet iaami, jet iaan ro nukun Kloe raar kōnnaanōk eō kōn koṃ ro jatū, bwe ewōr akwāāl ippemi. Kiiō eoon 12 ej ba men in, bwe jabdewōt iaami ej ba, ña doon Paul, im ña doon Apolos, im ña doon Sipas, meḷeḷein Piter, im ña doon Kraist. Ej jeplōk Kraist? Ak debwāāl Paul kōn koṃ ke? Ak eṃōj peptaij koṃ ilo etan Paul ke? Ij kaṃṃoolol Anij bwe ear jab peptaij jabdewōt iaami, āinwōt eḷaññe jab Krispus im Gaius. Kaṃṃoolol Irooj. Bwe ejjeḷọk en ba ear peptaij koṃ ilo eta. Problem eo an eklejia ilo Korint. Ḷōmṇak in ejjab itok jān Kraist. Amen. Amen ke? Amen ke? Amen. Eklejia eo aikuj ippān doon ilo juon wōt. Juon wōt bōro ippān doon. Juon wōt ḷōmṇak ippān doon. Juon wōt pepe im juon wōt kōttōpar ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Eñin kōṇaan eo an Setan. Bwe en wōr jepel ilowaan eklejia. En wōr rup ilowaan eklejia. Kōttōpar eo in an Setan bwe en rupe jeṃdoon in. Ewōr juon eṃṃaan, juon armej ekar call tok, kōmro rikaki Jensen. Im ekar kwaḷọk kōn bar jet jikin rej jepel. Im kōmro kar aikuj in kōnono ñan e naan kein. Jepel ejjab itok jān Kraist. Jepel ej itok jān Setan. Amen ke? Jej aikuj ippān doon ilo juon wōt. Ippān doon. Rikaki in ekar kwaḷọk, ewōr kajoor ñe jej koba ippān doon. Ewōr juon president ekar kōnono naan kein. United we stand and divided we fall. Eklejia eo ej aikuj in koba ippān doon. Juon wōt ippān doon. Eṃṃakūt ippān doon. Jerbal ippān doon. Ña in kar kōnono ke ellaajrak ippān doon ilo 303 Sam. Reḷak koba ippān doon, ewōr kōjeraaṃṃan. Jete ej errā in ba amen? Reḷak koba ippān doon, ewōr kajoor, ewōr wōnṃaanḷọk, ewōr tōprak. Ñe jej koba ippān doon. Ña ij bar āliji, im bar āliji. Ippān doon ilo juon wōt. Ij kaṃṃoolol Anij kōn aō roñjake naan in Irooj. Enaaj wōr men ko renaaj itok im renaaj kōṃṃan bwe jen maroñ in jino etetal, jepelḷọk jān doon. Kaṃṃoolol Anij. Eklejia eṃṃan karōk in, eṃōj letok ri-tōl rein bwe ren jipañ kōj solve problem jidik ko ilowaan eklejia. Jej aikuj in ippān doon. Jete ej errā in ba amen? State of Hawaii, US mainland, ippān doon. Amen. Im Marshall Island. Amen. Emaroñ ke borrow? Emaroñ ke borrow? Jidik wōt. Eh? You know. Eṃṃan. Illustration in ke an rikaki. An rikaki jema. Im Bwe anke, rikaki ejjab, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Ejeṃḷọk aō ṃaanḷọk. Ekwe, rikaki anke, kwōmaroñ ke jibwe tok. Kōjeañ naaj bar kōnono elōñ ḷọk, ebwijḷọk. Ippān doon. Ippān doon. Jerbal ippān doon. Teamwork. Definition eo an etan, ippān doon. Etan ñan juon. Ñe kwōnaaj lale ilo Webster Dictionary eo. Ñe kwōnaaj lale, ej kōnono kōn ippān doon. Joḷọk bōd ke. Jekjerbal eo. Rikaki eo jema ej kōṃṃane juon men elukkuun kōketak būruō kōn jerbal in ippān doon. Jej aikuj jerbal ippān doon. Ñe ewōr problem, jijet ippān doon. Rikaki ro, jijet ippān doon im ba, just settle. Amen ke? Tiñan ewōr, settle e, eṃṃan. Eklejia eo, ñe ewōr, settle e, eṃṃan. Etke? Iar ba bōttan wōt juon bok, ruo wōt bok iien ba, bōttan wōt juon bok. Bok in Hibru 10 jebta, kōn an likao etal ñan jet. Bok in Hibru 10 jebta, 25 eoon. In kar kōnono jān 24 ñan 25, ak inaaj kōnono 25. Kwōn jepḷaak im riiti. Bok in Hibru 10 jebta, 25 eoon ej ba, im jen jab likūt ad kweilọk āinwōt ṃanit an jet. Ak jen kaḷapḷọk ad kōṃṃane men in bwe jej lo an raan eo epaak. Eklejia eo ñe kōjeañ naaj ba, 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 ejjeḷọk tōprak, ñe jilel eo enaaj jañ, kōjeañ naaj jijet wōt lowaan eklejia ko ṃōn jar ko kōjeañ jej itok jāne. Ekabūroṃōj ṃōj ke? Kōn men in jej aikuj in jerbal ippān doon, jej aikuj in ippān doon, jej aikuj in kōketak doon. Emaroñ ke riiti eoon, joḷọk bōd rikaki anjọ. Eoon eo wōt im ejeṃḷọk, ejeṃḷọk. Ej ba naan kein, 24 eoon. Ilo bok in Hibru 10 jebta. Im jen lale doon. Lale doon. Lale doon. Lale doon. Eṃōjṇọ. Jab reiḷọk wōt im ba, kōnke ekar baj bōd ṃōk. Jab. Eklejia eo an Jisōs ej aikuj in lale doon. Amen ke? Amen ke? Eḷak ejjeḷọk an jipañ e. Eḷak ejjeḷọk, enaaj kab jipañ e. Bwe ñe kwō kick out, kwō kick out. Ekabūroṃōjṃōj. Ak jej aikuj in lale doon eklejia eo. Unin eklejia eo. Ejjab an Paul apostle. Ak jej aikuj in lale armej ro rej pād, ak jej aikuj, rej pād tōrerein eo. Elōñ ri Ṃajeḷ ña ij roñ ke rej homeless. Reḷak rej jipañ ippān juon, ewōr juon family lowaan ṃwiin. Kwōjeḷā ke ej itok raan eo jinoin tata ko, rej jañin jipeḷ iiōñ im rōk. Ak armej eo eba, Iwōj. Iar roñjake testimony in lukkuun bwilōñ. Jej aikuj lale doon. Ri jeje an bok in Hibru ej ba, jen lale doon im kōketak doon, kakajoor doon im iọkwe doon. Iọkwe ejjab an kil im riab. Kwōḷak itok eṃṃan aṃ kōnono. Kwōḷak itok, lale kapin bōran. Enaaj baj kajjiṃaanḷọk tok. Ta eo ejiṃaanḷọk? Kwōjeḷā aolep armej ro an Anij ej jiṃaat. Mālōtlōt, let. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej roñjake in ba amen? Jen lale doon. Kōketak doon. Ñan iọkwe im jerbal ko reṃṃan. Ejeṃḷọk aō kōnono. Lale doon. Ñe ewōr problem, koba ippān doon. Rikaki ro, koba ippān doon. Solve problem. Deacon ro, jijet ippān doon. Member ro, ñan rikaki ro, jijet ippān doon. Kōnono ippān doon. Eḷak eddekḷọk eklejia, jekar katak ippān rikaki e. Eḷak ḷapḷọk eklejia, elōñḷọk problem. Ekar waḷọk ñan eklejia, ej ilo bok in Jerbal 6 jebta, ewōr problem. Problem eo kein kabuñ. Eṃōj, rikaki ro kōn aer jeḷā jerbal ippān doon. Rekar koba ippān doon im settle problem. Amen ke? Amen ke? Ke in diwōjḷọk im mour kake. Eḷaññe ekar wōr kain ṇe, kain ṇe āliklik kōn doon, kaṃṃoolol Anij. Ewōr kajoor in jeorḷọk bōd. Jej aikuj joḷọk an doon bōd. Ñe ewōr jota in joḷọk an doon. Ñe ekar Likjab ad, Kōnjekḷọk, joḷọk aṃ men bōd. Ak kaṃṃoolol Anij, kōjeañ aikuj jerbal ippān doon. Eklejia eo an Jisōs Kraist. Ekwe? Future deacon, maroñ ke kab. Jouj im tok. Rikaki David, kwōmaroñ ke tok? Kwōmaroñ ke jijet ijo? Illustration in an rikaki ippān doon. Maroñ ke tok? Rikaki Madam Anju, kwōmaroñ ke tok? Rikaki Tina, rikaki Ryan, rikaki Stanley. Eñin tok. Rikaki Tina. Ewōr ke bar rikaki ijin? Ewōr ke bar rikaki? Rikaki Glenn. Jouj im bar jutak jān. Ippān doon ilo juon wōt būruon. Okay? Rikaki Tina, kōṃṃan jab ṃaan. Ṃaan, rikaki Tina. Jouj im reitok ñan rikaki Tina. Kotak, brother. Kotak. Bōli, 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 come on, come on. Eban ke? Ejjeḷọk ilo jerbal an Irooj enaaj make iaan ilowaan jerbal. Jete ej errā? Amen. Jete ej errā? Amen. Kōj wōj aikuj doon men ke kōj raan. Rikaki ko ṃōtta, jouj im kotak. Pojak music department. Member ro, naan eo ej aer jerbal ippān doon. Juon.